Per me Ecco Allora Gesù Guarda Crimini Che è sto basurgo minchia Ma è una telecamera Guarda come la tiene Eh Vai fammi un bel filmino Ciao a tutti Mi chiamo Crimino Ci ho 20 anni E sono un bel ragazzo Qualche colibitazione Proprio Vai Merda Potevi rimanerci secco Lo sai Eh mi sono passato Non a casa Eh potevi morire abbassato Invece sei abbassato a casa Dai zitta Trova Lo scudo Che c'è Un secuggio Trova Io inizio ad avere di nuovo fame Ma perché Brutta la fame Eh Eh io la soffro ultimamente Death free Per come la dice Ho sentito la tua forchetta Bicchiare nel tuo piatto E quindi Eh non so È come quei poveracci Che Ora Pendono Ma ragazzi C'è una trappola C'è una trappola C'è la tigura C'è la tigura C'è la tigura E' un bel primo piano Ma che cos'è dietro il tentacolo Eh ma non l'ha visto Quali sono i commando Quello che c'è dietro lui Oh Le ombre Oh wow Le ombre sullo specchio Ma stiamo a un'ombra Minchia Come no Era reale E tu E tu Mentre Non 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 Ma se ne andassi a fa' C**o Basta Uuuu Uuuu Uuu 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 Sono morto Uuu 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 Ma che cos'è Qua sto bomba Che Non gli fa niente Uuu Metti un'arma Deficiti Sce Uuu Uuu Chi non non li fa a buon Uuu No Uuu Non ci Uuu Uuu Oddietro Oddietro Uuu Guarda Uuu E basta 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 Daponi Che Vescio Hè E E Mo Mo Bo Basta Fini di neve Cerchiamo un po' di medicine ragazzi Ho paura più o meno di aver capito Ho paura Le scale rotte raga Eh ragazzi c'è lo scudo qui Dovete venire qua dal pistone ragazzi Quello che fa su e giù E' più Dobbiamo rischiare la vita salendo all'isturro Ma a te la morte E' più Che c'è la morte Minchia d'izze Ah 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 Yeah Ah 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 Oh io mi sono morto da dietro eeeh dintek che mi si è passato tutto che basta me ne sono accorto che sia stato tutto stavolta bastardo cioè era proprio improponibile la scena qui c'è vita bastardo perché io te l'avevo affrontata sulla spalla no? pensavo che il prete le passassero passassero che bastardo dove sei? vediamo se questo bastardo e ti punto nel costo stai fuori ho passato la stai fuori tovo fuori ok ooo basta fermii eeeh aprivo perché tu mi sei venuto addorre ci è scappato bbc il progetto sono un'altra cosa è un'altra ora da andare avanti 3 da me la caratteristica sui per la nebbia dai torni indietro posso andare avanti che è l'altro se scappa corto e non avere paura se ne sono pure per te oh la saluta mi che cosa è le teste mobili le teste mobili ecco te finchia te la sei venuto a prendere la morte eh basta la pena vi rialimo c'è ma non ti volevo ammazzare se hai visto tu addosso a me che significa questa scritta dietro dietro da corto occhio occhio qualcuno ci è rimasto io che è rimasto vivo oh se ti sanno purtro e una volta morto non mi si va allora che c'è di me ma sei morto anche tu purtro eh si mi ha sposo il barile dietro che basta e infatti mi sa forse quello che è che sei da solo quello che è morto dalla motosega poi tra l'altro e c'è un health pool a naga di health pool precisiamo a naga di health pool dai imbegne tutte le due forze dai tutte le due immense forze testa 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 oh testa mobile sono no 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 vabbè tanto che arrivi no sto arrivando no ecco ti Vabbè non te lo dovrei dire ma hai compagnia Io? Sì E come almeno me l'hanno già distrutto Ma non lo so Ma sono io a fianco a lui eh Ma no tu Non ti posso dire che cos'è però hai compagnia sta attento Scusa eh Andiamo a investigare Sì Sì Questo vuol dire compagnia io devasto tutto Fai attento Devasto tu Devasto tutto Che tutte Dai trovate un po' di udici Cazzo Niente andiamo avanti Dov'è Mi sa che c'è un'icola Dici Oh porco Ok è morto Cazzo di nini calvolanti bastardo Cazzo di nini calvolanti bastardo Cos'è? Cos'è? È un maiale Cazzo di nini calvolanti bastardo Cazzo di nini calvolanti bastardo Ok Plasma di qua Ok Cazzo di nini calvolanti bastardo Ho tornato un revenant Un minuco Cazzo giù davanti a te ma usate il pane usate il pane ok questa porta non si apre qui chi è un buongiorno che cosa c'è qualcosa lì? si è un merito nonostante ma che cazzo eh lo so ma hai fatto prendere un colpo tipo papera ma poi pure io pure si devono essere bambini sicuro pure bambini questi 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 ti passa quando avessero i bambini i bambini arriva NIMP arriva NIMP arriva NIMP arriva anche NIMP come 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 c'è qua dentro oddio raga è un altro maa scatata via fatta esplodere il barile quando arriva levati di là levati ah sei sicuro che ci sta seguendo? aspetta che vado a vedere oh porco oddio via via vietato a fumare ah l'ha preso basta pulito qui c'è ste loffe fanno male o cosa? penso proprio di si no come no figata tutte verdi uuuuuh che trucchetta e che è andato vabbè ah no qua siamo si ricollegati prima un alt pull ok ci sono sei sparato a crimini si con l'alt pull si questa volta l'oro io mi devo andare uno seguito perchè vedevo tutto nero quindi non so dove siete andati la stranata eh si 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 è bug ah allora teoricamente forse di qua ti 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 qua ah ok vedo mette non correre che ok pieno di esplosivo qua la prima cazzata siamo morti oh g eccolo via via indietro da dove? fai esplodere tutto fai esplodere tutto no è un hip stack no c'è un revenant allora scoppio scoppio in sal particolare scoppio in aindi ha a amp seguiti mi hai tolto 70? un po' più di 70 si grossomodo si ma quanto hai di vita ora? è 30 31 vabbè stai dietro qua c'è la corazza io la vita prendo tutto da cavo tocciti ma animale no fermo che c'ho 30 se mi mi sembra una carezza mi ammazzi ma sta una carezza e muoio vai avanti animale che non ho vita va ok ok preso guarda vabbè stai attenti oh ma dove? dove stai oddio guarda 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 bu bu una notte prenda una notte guarda user disconnected ho paura guarda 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 basta stronzo per me guarda la minigun che non mi dai vita oh cazzo piccate oh cazzo fuori fuori ma c'è un cazzo niente ho attivato ho attivato l'interruttore occhio rischi ma teoricamente abbiamo pulito di la zona che era piena di gas ora si può passare andiamo chiamano non è ma città dietro ma c'è qualcosa Ah, la testa, la testa mobile Cambia l'arma Ritto queste cose Ehm, comunque, no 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 E' da qui? No Io vi seguo alla grande Ma pure io lo devo capire In teoria Ehm, che porco Che curto ma Oh, porca di madre Via, via, via Pulito? Sì, ma forse ho capito dove bisogna andare Sì, è qua a testa Oddio Merda, regalo Da solo, aiuti Chiudi Dimensi Dimensi Veloce Quattro, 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 quattro Ok, ce l'ha fatta Niente, niente, niente Eh, noi eravamo schiacciati pure davanti da un imp Ok, vabbè Eh... Pazienza Intanto sto fuori c'è Ma se spacchiamo una pezza Cosa cazzo è soffio dietro Occhio dietro E rumori suoni assurdi proprio Oh Oh Eh, punto Puro di me Puro di me Ve lo dicevo Occhio, ce n'è un altro Puro di me Andato Un altro Muori Un altro Un altro Aspetta che tiro una nada, va No, stai buono Vai Vai, ti do il ca Vai Vai Eh, te te Vai Poi dici a me che ho lanciarazze E ride Esplosivi non mi piace Non lo facciamo esplodere? Cosa c'era? Cosa c'era? Cosa c'era? Esplosivo? Cioè, ho fatto esplodere l'esplosivo Io ho sentito un mostro comunque È morto, l'ho fatto scoppiare Cremi? Si è stonato, lo? Sì Allora Allora Cazzo, mi trovo Ah, ok, forse ricordo questo punto Qui siamo tornati indietro Eh, poi Poi A destra Poi qui Ok È qua sopra sicuro È sentito? Sto arrivando Dov'è? Qua, sopra Qua Cremi Sta scendendo Ok C'è niente per strada? Ho un po' di medicina che io già ho solo cinquanta Occhio Via d'inzio con dieci metti Via d'inzio con dieci metti Dio mio Ma te l'hai conosciuto Da dietro Da dietro Mi sa che Revenant No dalla porta di su Oddio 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 Sf Sf Oddio sanora andiamo tutti guarda guarda il punto di vista io volevo dire non c'è ma c'è 3 curto Sì Come butto lì Ma questo è palazzo Oh chiudi sto coso Non lo spieghi con la motosega, basta Vabbè Moven Dupito bello, dacci l'ascensore Mi serve un po' di luce sto Dette Dacci chiamare l'ascensore Aspetta che qua è pieno di bambini Mi sa Ma dì avanti Che ho tre di vita Vieni, vai lì, a destra Lì c'è i bambini, sicuro Voglio ancora Che cazzo è successo? Chi è che mi ha ucciso di nuovo? Perché sono morto? Ma pure io E ho uno di vita Meno 24 Ma è scoppiata una roba qua Eh, allora Tipo sto vetro è scoppiato Che è successo? Curto, tu? Ma io avevo 50 di vita E adesso ne ho 36 Io mi sono dato Mi ho grattato l'occhio Basta e parto Io uno Mi ho scoppiato Non è che c'era un barile Ma qua vicino No, no, ho sentito proprio una Un po' una luce scoppiare Vabbè, vai avanti Curto, c'ho uno io Ok Oh mio Dio Che è sto rumore Hai capito cosa sono? No Ma sta, io ho capito Bangobus Ce la facciamo a tirare Ce l'hai lanci a missili? Eh Lo preparo? Direi con 10 di plasma Plasma quanto hai? 10 10 E coprimi con un'arma ravvicinata Quest'angolo morto Perché si è troppo mal preso M***a M***a, siamo morti Bandit Non lo so, ma secondo me ci sono anche i bambini E ce n'è più di uno Di un mese si paga Allora da spettatore 4 Cosa potrei usare dopo? Uso direttamente questa Non so se ti conviene lanciare la zia Sì Cosa mi consiglia? La mitragliatrice rotante Però devi stare attenti Perché non Stare attento perché non lanciano i missili Lanciano della roba al plasma Lanciano tipo dei cerchioni al plasma Enormi, velocissimi Cioè proprio devi Stargli sempre sui lati Vado eh Ma questo è acido Io non capisco M***a, sento dei versi di sottofondo A me sono i bambini che preoccupano Oddio Questa cosa è un menzo Ho veduto il video M***a Vai, vai via furto Oh no, non ho messo Sei morto? No Ma ci siete voi eh Raga, ne spuntano altri M***a che sto sparando Dov'è l'altro? Là, là, là Sta attento Fatelo fuori Mi è andato Me l'ha spuntato uno dietro No, non ci vedo Sei morto? Sì Chi è rimasto? Io Occhio Dovrebbe Dovrebbe Sì è andato È andato Questi sono bambini eh Preparati Occhio Sì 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 Maledizione Mi fanno messo da vita Qua, qua vita Dammi c'è Ah, pensavo peggio Aspetta, curto L'hai preso un medikit Che era là dietro Dov'è spuntato l'altro Markbuss Qua No Ci sono Sono io Sono io Allora, prendilo anche tu Eccolo Dove? Ok A casissimo Vieni Cremi Prendilo questo Cremi Eh, allora Questo Eeeh Qua Esa E Perfetto Perfetto Bon Cosa Ci siamo Ok Medikit Presso Allora Non so Ci sono i bambini Eh Vi ho perso Ah, è In modo lì Altri bambini Health pool Ah, da Ma Ma Che cazzo Che stiversi assurdi Ormai Via, dietro, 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 ragazzi Vai, vai, dietro Che schifo è sta roba E' incazzano perché siamo in quattro, c'è moltiplicatore Occhio dietro, eh Sta arrivando un ascensore No, no, no Ragazzini Oh, no, no No, no No, no, no Eeeh T'attacchivo Eccolo qua Caraca sotto E sta giù Aia Via, via, via 4 la vita tracciati dalla vita raga dobbiamo correre chi passa vabbiamo correre che cazzo ma cosa succede? bisogna fare qualcosa lo fatti ho figgiato qualcosa non si apre qua c'è sicuramente il revenant ok ma dai ma c'è ma che ne ha fatto attenzione oh dio ho figgio ho fredato ok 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 ma basta basta ma no è vivo basta basta mi dice basta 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 c'è sono io entra entra libero pulito ok è strale qui c'è ancora sto armadietto eh nella fretta non ho letto chi ha il pdA questa porta comunque ora è aperta si ma vediamo un attimo i pdA Scott Johnson è l'unico che abbiamo scott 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 anzi la vedi questa torcia la vedi questa scott scott ti ringrazio che non c'è ti senti al tuo ragazzo sennò vedi questa trochi di barbone fatemi prendere pure a male barbone toltiti animale apri apri si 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 aspetta fermo no siiii c'è tutto il soggettino è il soggettino ma febbi qui è